May daluyon, ha? Wow, si marundunong, ha? Aralem la tan, oy. Si anto marundunong ka, manlangoy, ah. Aralem la sing. Bali-bali, dapat na alas 6. Sabay ni bale. Ha? Duga-duga alas 9. Ito. Tibay si Watog, ah. Di ba floating, ah? Oo. Atibay lay Watog ni, oh. Sige pa, mama. Ano? Beng, tignan mo si Kuya ni. Kapatak, kapatak. Inggataray duara, eh. Ririk, tan si Ken.